Ni hasadun ini sampai mahancur urangnya. Kanapa sebab? Karena hatinya paling murka melihat nikmat tu gugur kepada orang lain. Pikirakannya tu, waduh, padahal aku nang mencita-cita maambil bini nitu. Pahadangan aku handak mangumpulakan duit, kanapakah aku kada tapadah tadahulunya? Awas bangsat ai ikam. Wih, mambangsa-bangsat lagi nini. Muar aminya. Aku kaluk sadu naik lagi ke atas situ. Kuparang maya. Dihamburnya rahat urang badumlah. Timbul pangantin kagatalan laki binian. Tu dangki. Malihat warung urang payu, wai, katupatku basi bungulai. Ikam paling saminggu nang payu nitu, kuhamburi, rak dihamburinya. Maka nang itu Allah Ta'ala, kalau sidin mengabulkan, bukan kabul secara rahmat, tapi kabulnya istidraj. Tahulah istidraj tu, dilanjur oleh Allah menambahkan neraka bagi mereka. Nah, inya mulai dulu sudah. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Ikam berlindung, jar Allah di hujung ayat itu, min syarrin naffatsati fil 'uqad, daripada tali nang diikatnya di bawah tu tuh. Tali diikatnya diandak di bawah bantal Nabi Muhammad, supaya Nabi Muhammad kada kawa bapuat. Kan mulai ini tuh sudah tuh. Jadi Nabi urang yang paling disayangi Allah. Ini aku nih, jar Rasulullah. Amun Nabi itu bantal paling-paling surban diandak sidin, asal balapik, kada balapik, balapik surban. Di bawah itu ada naffatsati fil 'uqad, tali bajarat ditiupinya. Uye. Nah, mulai itu tuh udah nang batitiup nih tuh. Iblis, iblis saking dangkinya malah di Muhammad saban malam sidin baibadat luar sampai bangkak-bangkak. Gimana ujar iblis ini supaya Muhammad tuh kada kawa bapuat? Malam nih kusihir. Nah, tapi Nabi urang disayangi Allah. Jibril, cepat turun. Muhammad tuh jangan sampai kada kawa baibadat dia. Tuh iblis mandaki di bawah bantalnya tuh. Muhammad, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Tuh ada tali di bawah. Ikam berlindung kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kawa bapuat Nabi Muhammad. Kada sawat lucut sidin. Nah, amun kita sawat bangkak tu pang hulu awak. Hanyar bukah tuan guru, napa ni guru ulun? Nah, sidin ni kada babilangan tuan guru ni, lain dukun, lain, wah, ikam ni tacatuk anak urang di bawah langsat. Kada ada tacatuk-catuk urang, ai tapukul ni urang cam. Kaina apakah ikam atari di situ semapan sa tanggaran? Nggih, balatah pas palui nang memakannya. Hilang jua ai ujar. Nah, percaya ya situ. Ada tuan guru sidin dibari Allah Ta'ala. Nah, bermula fasal yang kedua pada menyatakan adab orang yang belajar ilmu dan adab orang yang mengajarkan ilmu. Nah, ini bab yang kedua. Pasal, bukan bab. Pasal yang kedua, adab. Al-adabu fauqal ilmi. Adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Kalau sudah bailmu tapi kada baadab, nah, lawan urang tuha kada hormat, lawan kakanakan kada manyayangi, lawan kuitan tutur bahasa. Nah, jadi ini adab ini pentingnya. Adab orang yang belajar ilmu itu maka yaitu terbahagi dua bahagi. Adab orang yang belajar ilmu itu maka yaitu terbahagi dua bahagi. Pertama, adab yang tertentu pada dirinya. Nah, tertentu pada dirinya. Dirinya siapa? Dirinya yang belajar. Kedua, adab serta gurunya. Nah, serta gurunya, adab serta gurunya. Kada surangan inya wan gurunya yang mengajar akan dia. Adab pribadi sendiri, adab beserta guru. Adapun adab yang tertentu bagi dirinya itu tujuh perkara. Nah, banyak. Tujuh. Adab untuk pribadi kita sendiri tujuh. Tujuh perkara. Bermula adab yang pertama itu menyucikan hati daripada sifat yang kejahatan dan segala perangai yang kecelaan di dalam hati. Ini nomor satu banar ini dulu nih. Jadi menyucikan hati, memberesihi hati dari sifat kejahatan dan segala perangai yang kecelaan di dalam hati, seperti ria. Nomor satu. Nah, pina tacangangi urang di kampung tulak, kitab kada bajintingan lagi, bakapit no. Di hati nih minta sirit urang, ria ngarannya. Ria, arti ria ini asal maknanya ra'a, melihat. Riaan ini minta diperlihati urang supaya urang cangang lawan inya, supaya urang tahu lawan inya bahwa inya ini pangaji. Satu. Kan? Ada kita niat, napa yu, aku nih handak tulak ka urang bebacaan, handak ka urang majelis taklim, handak ka urang ke rumah guru belajar untuk melepaskan diriku daripada kebodohan. Kan? Supaya aku nih jangan termasuk gelap. Nah, minaz zulumat ilan nur. Artinya asal buta, asal gelap kepada terang benderang. Dan akhlak yang kedua yang perlu dibersihkan lagi, ujub. Ujub ini asal ajaba. Ajaba ya'jibu ujuban. Nah, ajaba ini bahasa Arab, bahasa kita ini merasa kebanggaan tersendiri, merasa ajaib, merasa bangga, menilai diri seorang ini asa harat pada orang lain, ujub. Nah, ini bisa takurihing saurang di caramin. Bungas sudah aku nih. Iya tak? Nah, imbah-imbahnya maitihi diri saurang asa harat, inya kena istihza, apa, istihna, mahina kepada orang lain. Bila maitihi bungas, langkar, sugih, cangang orang lain. He, lihat. Oho. Ti lakiku kapala naga. Lakinya katua RT haja kada. Nah, inya timbul mahina. Urang kaya itu sifatnya. Jadi ujub ini kada minta lihati urang nah kaya. Ujub tuh saurang asa harat. Kan jadi kam ranking satu. Saudara Fakhrur Rahman bin Abdurrahman. Oh, timbul baangkat gulu. Akulah paharatnya sudah di SMP sini. Jangan, urang malah asa takutan. Ya Allah, nomor satu jua kah tahun dudi pulang. Mun ranking satu ini berusahalah tahun dudi ranking 21. Nah, inya timbul kekhawatiran. Bila dapat hari ini, isuk dapat jua kah lagi aku. Kan itu kada lancar tuh sifat ujub. Bila ka situ bukahnya, bila dikawani terus, asa agak terus pang. Dan kibrun, kibrun ini Kibrun kabara, merasa besar. Ini kabara ini takabur. Nang merasa besar ini Allahu Akbar. Allah aja sorangan. Nang bergelar akbar ini isim tafdil, bersangatan besar, Allah aja. Nang lain tidak. Nah, jadi bila kita merasa sombong, merasa takabur, rasa paiyanya, rasa paharatnya, wai, kacau ini. Man takabbara walau min khardalin wajabat alaihin nar. Barang siapa merasa sombong, merasa harat, walaupun sebesar min khardalin, biji sasawi nang halus nang itu ada di hati, asa sombong, wajabat alaihin nar, pasti akan dibakar Allah dalam neraka. Kenapa sebab? Karena at-takabburu ridai, takbur tu salindangku jar Allah Ta'ala, ikam jar mamakai-makai. At-takabburu ridai, takabur tu salindangku, sifatku, kemuliaanku, ikam jar umpat-umpat. Nah, jadi di intang takabur ini Tuhan kada memberiakan. Itu disebut sidin at-takabburu ridai. Nah, ibarat ini nih belatih. Nah, kehabisannya sudah pulang inya. Ujub, takabur, pas taharat urang lain pulang nih. Nya mahir-mahir tinggi tarus. Harat urang lain, hasadun. Nah, ini bangat banar ini nih. Ni hasadun ini sampai mahancur urangnya. Kanapa sebab? Karena hatinya paling murka melihat nikmat tu gugur kepada orang lain. Pikirakannya tuh. Waduh. Padahal aku nang mencita-cita maambil bini nitu. Pahadangan aku handak mangumpulakan duit, kanapakah aku kada tapadah? Tadahulunya, awas bangsat ai ikam. Woi, mambangsa-bangsat lagi nini. Muar amnya. Aku kaluk sadu. Naik lagi ke atas situ. Ku parang maya. Dihamburnya rat urang badumlah. Timbul pangantin kagatalan laki binian. Tu dangki. Melihat warung urang payu, wai, katupatku basi bungulai. Ikam paling saminggu nang payu nitu, kuhamburi, rak dihamburinya. Maka nang itu Allah Ta'ala, kalau sidin mengabulkan, bukan kabul secara rahmat, tapi kabulnya istidraj. Tahulah istidraj tu, dilanjur oleh Allah menambahkan neraka bagi mereka. Nah, inya mulai dulu sudah. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Ikam berlindung, jar Allah di hujung ayat itu, min syarrin naffatsati fil 'uqad, daripada tali nang diikatnya di bawah tu tuh. Tali diikatnya diandak di bawah bantal Nabi Muhammad, supaya Nabi Muhammad kada kawa bapuat. Kan mulai ini tuh sudah tuh. Jadi Nabi orang yang paling disayangi Allah. Ini aku nih, jar Rasulullah. Amun Nabi itu bantal paling-paling surban diandak sidin, asal balapik, kada balapik, balapik surban. Di bawah itu ada naffatsati fil 'uqad, tali bajarat ditiupinya. Uye. Nah, mulai nitu tuh udah nang batitiup nitu. Iblis, iblis saking dangkinya malah di Muhammad saban malam sidin baibadat luar sampai bangkak-bangkak. Gimana ujar iblis ini supaya Muhammad tuh kada kawa bapuat? Malam ni kusihir. Nah, tapi Nabi orang disayangi Allah. Bril, cepat turun. Muhammad tuh jangan sampai kada kawa baibadat dia. Tuh iblis mandaki di bawah bantalnya tuh. Muhammad, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Tuh ada tali di bawah. Ikam berlindung kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kawa bapuat Nabi Muhammad. Kada sawat lucut sidin. Nah, hong kita sawat bangkak tu pang hulu awak. Hanyar bukah tuan guru, napa ni guru ulun? Nah, sidin ni kada babilangan tuan guru ni, lain dukun, lain, wah, ikam ni tacatuk anak urang di bawah langsat. Kada ada tacatuk-catuk urang, ai tapukul ni urang cam. Kaina apakah ikam atari di situ semapan satanggaran? Nggih, balatah pas Palui nang memakannya. Hilang jua ai ujar. Nah, percaya ya situ ada tuan guru sidin dibari Allah Ta'ala. Nah. Oh, aja aja di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zi sultanil azim dzil manil qadim. Baca sing dua nur dumbuh aja sudah selesai. Wa bi kalimatit tammati. Imur di bawah kalambu ikam tu lah. Ikam, bini ikam tu ada pacar dahulu lah. Tapi jangan mencari ini tu lah, kada boleh ikam. Kada boleh, ikam kada boleh. Kita kada boleh suuzan dengan orang lain. Nang pastinya itu ada di hambur urang di bawah perumahan kalambu ikam tu lah. Simbur. Sini melihat. Ulama-ulama nang kasyaf nitu, ya Allah karim. Han, jangankan nang bicara nang baikungan kalihatan, gambar bibinian dalam kupiah kalihatan sidin. Han, jangan coba-coba, handak tunjuk sidin di halaman tu bila masih aja minggu dudi. Awas, tu gambar bibinian, kenapa diandak di kupiah nyawa? Balajar kepada unda, baangkut bibinian mitu jar sidin dalam kupiah. Kaina rata-rata menyingok haram nyawa, jar sidin. Tu di halaman tu urangnya. Nah, lupakan siapa hi jadi kong nang kena aja bilang kada bihinak lagi nih. Bisa turun di sidin, han urang nang kaya itu. Jadi kita buka nu sidin. Nah, warung ulun ni kada payu jua nah, tuak banar sudah. Nyumbalih ayam dua ikung sampai basi kada payu. Handak bapilok-pilok urang kada jadi. Asa kasal banar abahnya ai, lakon ini supan banar kita. Sudah. Nah. Nah, cukup. Oh, padahakan kalau nang badagang kasian. Tuhuk. Kan. Tu guru kami malajari bauntungnya. Jadi dipadahakan, ikam kalau aku mati malam isuk dasar madahakan. Nah, itu insya Allah takipai. Jadi sebelumnya tu jua sebelumnya tah bacaakan han. Inya ikam kada gampang-gampang amun taambil bini andih urang nang sudah batali haduk lantaran inya kada baduit saurang manjamputnya. Hanyar nang datang nini baisi Avanza nang mintuha, "Bu, ikam bungul ai, kabungulan kada hakun kawin." "Mana, mana? Kada manginang si Rahman tu lagi, abahnya mati." Mana kada batanah banyu. Niat urang batanah bahiktar-hiktar. Mara ikam kawin ini bungul ai lah. Jadi ujar nang kakak nang urangnya jua nang lamah jua. Nang datang nini langkar awan bunga-bungasnya. Kada ingat lagi nu Rahman, kasihan Rahman. Nasib, nasib jar Rahman. Rahman ni bungas ai jua tapi mati kuitan. Batanah kadada, kasihan, sapida motor haja kasihan. Dua kali mogok hanya sampai ka masih dulang. Nah, lalu timbul si dangki ngini. Dangki masuk, handak mikirakan marusak urang lain. Nah, itu ingatakan. Berat dangki ini. Malihat urang suara bagus, muar. Nya sidin kada bagus. Sakali bang bamiuk-miuk. Ya apalah. Mendangar nang subuh tadi. Wuh. As-salatu khairum minan naum. Sehingga tapi banyak lagu kada tapi nyaring. Nggih. Nah, ini dangki ini berat bauntungnya. Dangki ini malihat kawan baduit saurang kada, pintil kalip urang dicabut. Karena sipatu urang diandaki salimbada katikih. Nah, urang dangki, inya nang marusak di urang aja, hati-hati neraka jahanam ikam. Lah, jangan coba-coba. Marah urang kaya apakah, kaya apakah. Untung urang, saurang untungku. Kalau perlu tulisi di buku, sudah memang nasibku. Nah, kada marusak apa-apa nenek. Nah, ya kalau teh. Nah, Pak, ini manusia. Namanya dangki ini para alim pada alim pada dangkian. Nggih. Bah, guru si anu tu ya, inya manyambatin di urang, ya Allah karim. Saurang gin banyak am kasalahan jua. Jadi kaya itulah, bila urang kurang makrifatnya, lalu timbul inya ujub, takabur, ria, lawan sum'ah, sombong, imbah tu pulang nikmat takan urang lain, dangki. Kita jauhakan jauh-jauh nitu dangki. Dan lainnya daripada segala sifat kecelaan. Dan membaiki hati dengan bersifat akan sifat kepujian. Nah, baik ngini seperti ikhlas. Nah, ikhlas itu barasihi batin kita, baik pun beramal karena Allah, mengajar karena Allah. Nah, jangan ikhlas pulang jadi guru madrasah bapidato. Wahai panitia yayasan madrasah diniyah, aku ini betul-betul urang yang ikhlas, kada perlu digaji, anak talu ikungan diingun. Tu salah pulang kena. Urang sudah menentukan ikam dapat hunur satu pak pelajaran diberi 40.000. Bila dalam seminggu sekian, bila sebulan ikam menerima imbalan dari yayasan 1.500.000. Han cukup nukar timbako. Eh, nukar sembako, sembako. Nah, ada timbako pang, sembako leh. Nah, ada jua nang dikikih-kikih. Wah, saya ikhlas karena Allah Ta'ala. Habis minyak ke mana manukar. Drut, drut, drut. Nah, apa nih minum rokok ini kada mau hindup anak-anak ini tiakan am. Dibukanya gusi kada batagar-tagar. Buka minyak kada satitik. Awan apa pian nene? Seluruh pom-pom nang SBBO apa tuh? Disinggahi nang bulang kaya pagenalnya tatap bayar. Inya kada hakun nang babaju habang nitu menggratisakan diampihi urang. Bayar. Nah, cuma jangan kasal atas dibari urang saitu, alhamdulillah itu rezekiku. Nah, dintu malatih ikhlas jar Abah Guru Ijai, Abah Haji Mahpus malajari cara ikhlas kaitu. Kita jar sidin sunat menerima pambarian urang, artinya kalau urang manggajih kita jadi guru, jadi pegawai, terima aja, cuma jangan kasal hati. Sesuai wan gulungan saurang. Urang gajih urang 15 juta. Nya kanapa sidin? Sidin jadi wakil gubernur. Nah, ulun batakun lah gubernur, berapa pian gaji ka sebulan? 17.500. Banyak membeli duit aku sebulan. 17,5, wakil 15 jar sidin. Nah, kita jadi ketua RT sama lawan gubernur gaji. Ayu gaji banyak tapi bisi batu bara. Jadi itu ikhlas karena Allah jua maksudnya. Makanya Imam Ghazali itu mengarang kitab Ihya Ulumuddin, kitab ada lagi Kifayatul Atqiya, banyak menerangkan kitab-kitab itu cara ikhlas ada berapa tingkatan. Satu, ikhlas membaca Waqiah dua kali sehari setiap pagi dengan mengharap kepada Allah, satu, mudahan berpahala, yang kedua, mudah-mudahan murah rezeki, ikhlas jua. Itu termasuk dapat pahala jua jar Imam Ghazali. Walau ada niatan, aku membaca imbah sembahyang Jumat, ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id, jikir, karena ada ditulis dalam kitab I'anatut Talibin, barang siapa membaca itu tujuh kali, aghnahullah, akan disugihakan Allah. Rahat handak membaca tuh kaganangan bacaan di kitab nitu. Oh, aku mudahan basugih hati. Sugih hati dulu, mudahan ada baduit pulang. Ya Ghani ya Hamid ya Mubdi ya Mu'id. Bapahala jua jar Imam Ghazali karena tinu tujuan untuk beramal dan mudahan murah rejeki. Bila murah rejeki, kawa naik haji, kawa meulah rumah, kawa membiayai anak, kawa maungkusi bini. Itu semuanya bukan duniawi melulu, atas niat yang baik. Itu bapahala jua jar sidin. Tingkatan yang terakhir kada memandang apa-apa, semuanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Kada ada dapat nilai, kada ada mendapat pahala. Aku bapahala kah kada kah, yang penting aku baamal. Tuh tingkat yang sudah paling martabat tinggi. Kada memandang surga, kada memandang apa-apa lagi, lillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhlas jua. Jadi Imam Ghazali membagikan kita ini golongan orang yang awam, lalu buka-buka fadilat, Barang siapa membaca Yasin satu kali diberikan ini pahala. Barang siapa membaca Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, di tiap pagi dan sore sebelum menjelang sore sudah dicatat dia termasuk mendapat golongan orang yang beruntung. Nah, kemudian barang siapa membaca ini misalnya toh, kibacai fadilat-fadilat lalu baamal, manggawil sikung, oh jangan membaca fadilat-fadilat tu kada ikhlas. Jangan, ujar Imam Ghazali termasuk ikhlas jua. Jaka tidak kadada Nabi di dalam kitab-kitab apa namanya hadis itu ada di antaranya disebutkan seperti dalam kitab Sunan Abu Daud tuh di penghujung, man qala ini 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 ini, dia akan mendapat ini. Tuh ada Rasulullah menyampaikan seperti itu. Kan jadi oleh itu Imam Ghazali berani mengatakan bila kita beramal ada tujuan supaya dapat pahala termasuk ikhlas jua. Kan nyamannya ha. Barang siapa tulak ke masjid untuk sholat berjamaah, satu langkah kaki dosa diampuni, satu langkah kaki apa namanya pahala diberikan, satu langkah kaki dosa diampuni, satu langkah kaki pahala diberikan. Berarti kalau 100 langkah ke masjid, 50 dosa diampuni, 50 kebajikan dapat. Tabaca kitab seperti itu, aku ke masjid nah, kagaganalan pahalanya. Ikhlas jua, ujar Imam Ghazali. Nah, sikung ini kada tahu urusan pahala. Yang penting aku ikut berjamaah, sut tulak, makin mantap lagi. Han. Jadi banyak jalan. Dan benar. Nah, dan benar. Benar ini artinya jujur. Jujur ini artinya kada badusta. Jujur perkataan, jujur perbuatan. Nah, itu tuh ulun bano manyuarai rajin supir-supir ulun tuh. Bila malihat di indah simpang-simpangan ada polisi, bola kasa memasang sabuk. Nah, ini julun ngaran munafik. Artinya sifatnya ada sifat munafik. Lantaran melihat polisi hanya memasang sabuk. Urang Jepang maulahkan sabuk tuh supaya guring, tapi ini nang di higa pang nang guring kaya lah. Amun supir kada. Bila merijut-rijut ini ada pangalang. Ini beda. Oh, polisi. Hakun kayaannya disalindangakan barang manusia waraun polisi. Han dimapa handak jujur, julun badipasang asa ngalihnya kaya apakah. Nah, jadi kita sifat nang kada benar ini nih. Jadi ulun ada anu model bayangan tah. Bila handak secara anu jar bujur diulah haraganya sadidikit haja, beulah akta. Nah, jadi kada banyak pajak ngabayar kanu pamarintah. Julun siapa nang didusai? Ini berarti kalau kita menyebut berapa nukar tanah ini harga tanggal 200 juta, diulah 75 juta supaya bayar pajak PBB apa? PB, bayar pajak bangunannya kada banyak. Itu badusta di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maaf, berapa harganya? Sekian. Berapa bayarnya? Tetap dibayar. Ini tugas kewajiban kita terhadap undang-undang negara. Bayar, jangan mikirakan kada bayar. Itu berarti berbohong. Siapa nang dibohongi? Kan? Tukang pajak pertanahannya kadanya tahu urusan maitihi di sigil diulah harga sekian, tanahnya sekian meter, ya anu ini murah nukar anu nih kami jadi ini mendusta sepanjang masa kena di hadapan Allah Ta'ala. Kan kaya apa nih nek? Nah, jadi kita jangan coba-coba, bujur-bujur aja berapakah, jangan berdusta, kenyamanan berdusta. Nah, maka bila berdusta ini ayatul munafik salasun, tanda urang munafik tu jar Rasulullah tiga. Iza hadasa kazaba, bila inya bapandir dusta haja. Lawan laki kah, lawan bini kah, babujur-bujur haja. Napa abahnya lambat datang, aku babini manya ai. Nah, tatarangan haja, tasarah ikam haja. Aku kada tahu ikam sarik, kulawan, kulawan pandir haja. Bakukuliman mun pacang nyaman. Nah, napa bibinian? Jadi untung banar balaki nang jujur ni nih. Bapadah sin tatarangan, bibini haja lagi bapikir. Handak sarak kulawan jar sidin. Ada haja digantiannya sudah aku dicangring situ. Nah, napa ikam? Kutantang. Ikam sin rancak masuk ke dalam kalambu, bau acan segalaan. Handak jua aku baharum-harum. Nah, jujur banar nih jadi lelaki nang kaya ini. Ini kada dua anak, kada tahu lagi bini tuha. Menggilir siang haja, pukul 9 nak masukan ke kamaran. Bulih haja jua nang kaya ini, biar pukul 9 ha. Nah, tapi berdusta. Kamana minta rila neneh? Bahaya banar. Nah, jadi bujur-bujur sifat benar ini kita amalkan. Sidik, amanah, tablig, fatanah. Di nomor satu nih andaknya sifat Nabi. Tuh Nabi guru ai. Kita nih kada Nabi. Nah, siapa nang diikuti? Janak berdusta-dusta. Nah, jujur aja jujur. Nah. Dan zuhud. Nah, zuhud nini lalu Imam Ghazali diterangkan sidin pulang urang iddikhar. Zuhud ini hatinya nih sudah banyak condong ke akhirat, dunia nih kada tapikirakan lagi nya. Artinya kada ada, kada mencintai, bukan kada dipikirakan, mau harus dipikirakan jua dunia, coba kada dipikirakan kaya apa guringan, kada dibaiki lawang kamar pina rimbah anunya. Aku kada mikiran rumah, lihatakannya ketitikan, kenapakah? Pas rahat dalam kalambu, hujan mandasau, habis kebanjiran dalam kalambu. Kada boleh kada dipikirakan, man arada dunya, apa namanya nih? Tuh, anu, masalah nuntut ilmu tadi. Napa ngarannya nih? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ya Allah, datangkan kami di dunia baik dan akhirat baik. Jadi dunia ini dipikirakan jua kaya baik, kaya apa. Nah, jadi zuhud ini kalau urang manabung, menyimpan duit, ujar dalam kitab dikarang Imam Ghazali, ulun ada pernah belajar, sidin ini manabung duit, aku nyimpani duit 5 juta. Kalu pang aku kena garing, uyuh bakajutan, mati bandadak, anakku kada ka babang lagi, kada maambil aja lagi, nah, nih ada duitku 5 juta. Itu jar Imam Ghazali kada membatalkan sifat tawakal. Han. Jadi maka itu tuan guru sidin basimpanan jua, ada basimpanan duit sidin basimpanan. Ulun melihat ada tuan guru ka bank BNI nyimpannya duit sidin. Ada di rumah, ngalih ai ngaran di rumah nih kadang-kadang. Manu cucu manjuhut. Manu anak, anak bahutang. Kada bapadah jujur. Oh, ada baduit? Ya ada baduit. Han, ngalih banar jadi tuan gurunya, jujur banar sidin. Aku ada ai baduit tapi di bank, aku ngalih maambil. Ni Ahad hari ini nah. Nah, jadi inya baik Senayan aja butang duit nu abah nih kena pulang. Jadi artinya kalau kita menabung, kalau kita bersimpanan, ibu-ibu ai, kada termasuk membatalkan sifat zuhud, kada membatalkan sifat tawakal. Nah, jadi pian bersimpanan anu utas, anu galang sidin pakai, sidin manu pakai, manu kada. Asal niat, niat untuk dipakai ini untuk perhiasan nih. Bukan takutan bazakat kada, jar Datu Arsyad dalam kitab Sabilal, bila niat untuk menyimpan jar sidin kena wajib zakat, kalau untuk perhiasan dipakai jar sidin, pakai 100 gram misalnya, entah 2 kilo lain pulang kisahnya. Kebanyakan israf, nah sadang-sadang haja. Han, jadi artinya nang ngaran tadi zuhud, kada mamikirakan dunia, inya kada mencinta dunia, kada hubbud dunya, tapi untuk cadangan. Kusimpani ini nah, kalu ganal anakku ni lulus kuliah, tang handak babini ha, bakajut bagajih balum, tuhuk banar sudah ma ai mahadang ulun mulai SMP, SMA, kuliah, sisingut tabal pada abah sudah nah. Kayapa ulun handak babini? Gampang, jar sidin. Aku ada baduit basimpanan 40 juta. Ngon, dipintai urang 45. Dimapa ini? Maka wahini nak ai pintar banar wahini. Bila pina sarjana kaluarnya akbit kah, akbut, akbit. Tu ada nah hanyar ulun mahadapi bapuputusan, ulun disuruh tukang palunya. Oh hai, 35 juta. Aku bahari jujuran 37.500 ha. Nih, nih 35 juta. Batuyuk duit. Amun bajual banih dasar berapa kuyan nini. Banih 45, sabalik nampat gantang. Mam jujur 35 juta. Ha, jadi boleh iddikhar. Bahasa Arabnya iddikhar. Iddikhar artinya menabung. Kan silakan menabung dengan niat, "Ya Allah, tolong peliharakan ini rezeki ini dari Engkau." Haraga tanah, haraga banih, ulun takumpul, ulun simpani. Ulun ni kada papa, bukan takut kada pian berezeki ya Allah, tidak, karena ulun menyimpan ini, mudah-mudahan Engkau yang memeliharakan. Tujuan ulun kalau anaknya handak babini hadap manjuhut ha lagi. Nah, lengkap urang bailmunya kan, kada yang handak nang basugih-sugih pang. Nawaitunya ni tu dipasang sidin. Ha, nawaitu tu niatnya. Imbah zuhud dan tawadhu'. Tawadhu', tawadha'a yatawadha'u tawadhu'an. Tawadhu' ini sifat rendah diri. Nah, rendah diri walaupun sidin alim di hadapan kakanakan. Ulun ingat bahari nini Tuan Guru Haji Musdar Tabudarat tuh. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, kaya. Nah, yo. Nah, sidin manyurung tangan. Kada sawat disasah paribasanya sidin. Ini artinya merasa ketawaduan sidin di hadapan murid, di hadapan anak buah. Amun sifat kada tawadu, nah, inya sekolah lawas, Darussalam tamat di Pamangkih Negara. Nggih. Lalu urang masyarakat maadakan pangajian, nang diundang urang guru situ. Ini kada sing cungulan sakali-kali. Kada mau turun sidin ini. Han. Ini bahaya nih. Sifat apa ada di dalam sidin ini? Oh, sidin kada kawa badingin malam. Oh, ada penyebab. Nih hudah sidin dihiau urang ka Liang Sawa situ. Ih, Liang Sawa aja. Napa ngarannya tuh? Miawa. Ulun biasa ceramah situ lain Liang Sawa. Atau ka Salam Bebaris deh, ka ada di sana ulun ka Salam Bebaris. Kawa turun. Hudah nang jiran saurang kada turun urang babacaan. Nang mambaca ini tarandah dinilai pandangan zahir oleh sidin, kada datang sidin. Itu bisa bahaya, ada sifat ketakaburan di dalam diri. Kalau urang tawadhu, artinya walaupun ini kakanak, walaupun ini anum, kada masalah, tetap. Jadi abah semalam ceramah di daerah gunung, napa ngarannya situ, arah ke Pangarun terus ke dalam, jauh ke dalam, sing tinggian, nah, naik. Jadi imbah itu kakanakan malamnya didatangan bubuhan bakas Darussalam, segala, basalaman, ada Habib nang anak anum, "Bah Guru, ulun ni kayapa, Bah Guru?" "Napa, Buntung?" "Ulun ni masih bujang, Guru ai." Nah, mati handak bapadah minta napa kanya kada papa. "Ulun balum babini." Ada manyambat ai, "Ulun ni, Bah Guru ai, disuruh urang imam tarus, padahal balum babini," jar sidin tuh. "Kayapa? Ulun ni mahindar kada kawa," jarnya, pokoknya nang tua-tua, "Ikam imam, anum, balum babini lagi." Rasanya tamat kayaknya Darussalam tadi tuh. Nah, makanya ada urang nikah rajin nang dibaca urang nang dua rakaat kah, satu rakaat mutajawiz ja nang udah babini lebih afdal daripada beberapa rakaat nang balum babini. Ulun balum babini. Nah, ulun aku ingat amanat Kai Katum Tabudarat nang wali itu. Ujar sidin, "Ikam biar anum bila urang tuha mamparcayakan sudah, hakuni ha lah, hakuni." Kanapa ni urang nang di balakang ni ada katawaduan sidin bauntung ai barataan. Bujur kami tuha mambaca gairil maghdu, gairil maghdu. Manjul tarus. Nang ini, ihdinas, haknya haja tabunyi qalqalah. Ikam bauntung ai, nang mana bailmu, nang mana suara di rumungan Habsyi tukang bawa pukal. Ikam nang tepat imam, kami tahu diri barataan ka balakang, ikam jua kada mau. Ada pulang bae ja di situ nang qari ha. Disuruh kada mau, tu berarti jun inya kulir. Itu haja kada ngalih-ngalih. Jadi ikam jangan mundur selangkah pun kala urang menunjuk kita. Ujar Abah Guru Zaini, asal jangan kaitu nang ai. Ingatakan nyawa. Niki, tampul sini. Menyusur hakun langsung, jangan dulu jar sidin. Kaina nyawa jar sidin jadi hamba wil, artinya hamba gawilan. Hamba jung, dianjung-anjung urang, digawi urang hakun. Bila urang tu sidin, ne, ne, pian aja, ya, jangan, ne, ne, tampul ikam ada di sini. Pian aja, nah, jangan, ne, ne, lagi sidin. Kena bila seorang keras kada mau, Tuhan murka kena. Ikam ja Tuhan kubari suara bagus, bacaan bagus, ilmunya ada, cara jadi, cara takbir, cara ruku sudah bagus. Urang tuha mempercayai ikam, kanapa ikam kada mau tarus? Kanapa ikam imanahi cacing ja? Mancacing cup bagilup. Akhirnya muyak ditabuk urang wan halu, ditata-tatak urang, diulah mambanjur. Tahu lah mambanjur nak? Urang mama parupuk lagi dianak urang di pahumaan nah. Bilanya haruan mamatuk, bajalan baparupuknya. Ha, jadi kita jangan terlalu tu liwar tawadu ngarannya kena talimpo tawadu. Tawadu ini merendahkan diri, jangan sombong, jangan seorang asa tinggi daripada orang-orang yang ada. Tetap kita hormati. Selesai kita, nah, bah, baca doa pian. Sidin tuha. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala walidina wa ala ustadzina. Sidin kawa haja kalau tuan dua lucut cucuku tatawa lah teh. Kada mau guring nih tuh orang baca. Han, inya ini sidin tuan guru nini nak ai. Tuan guru, tapi sidin nang kaya itu kawa lah sidin baca Fatihah lagi. Kawa, tapi gasan sidin. Amun jadi supir kada sanggup lagi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Napa ujar kanakan itu kaya bapir himnya. Daur kena urang. Lala tahu diri, sini ke belakang, ini maju ke depan, bukan sombong, bukan rasa paiyanya, sudah dipercaya urang. Iyalah, Pak Guru. Maju. Nah, semalam di mujakarahnya kakanakan, ulun hanya datang, nggih. Nah, sudah ulun imbah tuntung baasar, datang di bunyi, imam maghrib, imam maghrib. Mahadang Isya galabakan, siapa tuh? Anu, jar nang kaka mbah ulun, anu, guru itu buhan kanakan, anu, aja, naikan, naikan, duduk-dudukan, ya batakun kaya itu. Kita padahakan inya, lalu inya semangat. Nah, semangat. Nah, itu artinya kita bukan sombong, bukan merasa tinggi, kita dipercaya. Dan kebetulan kepercayaan urang ini, kita ini pas saja. Ikam nyupir, urang percaya bahwa inya ini ba-SIM. Kadua percaya bahwa inya ini ahli nyupir. Sudah, amun kita pulang dipercaya urang, tapi kita kada ahlinya, kada sanggup jua kita. Nggih, biar anum jua. Nggih. Tuntung jua di Nagara, di Pamangkih, Darussalam, tapi kada karib pulang kita, minggir jua. Tuh situ itu aja, tukang bank aja. Mun bank tuh tersalah hurufnya, kada ada peraturannya. Barang siapa banknya kada kana satu huruf, kada sah sambahyangnya. Kada ada. Artinya memang sunat tuh harus bujur jua pang, tapi kan sini ujur. Nah, nang lain sin mahadang nang harat tuh baudu sing lawasan, baudu bakamih, belum lagi datang-datang, liwat 5 udah maghrib. Ah, baik kuangkat mikrofon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakas datangan bini-bini laki-laki mendengar suara baru. Siapa nini? Kayaknya Pak Acil. Daripada sidin kada nambangnya, baik aku maangkat mikrofon. Selesai sudah. Nini disuruh jadi imam kada sanggup. Kalau bank tahan aja kok. Nah, empat, sorry, kamat. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Itu kat, tu qad qamatis salatu, qad, tukat ha. Urang panambayannya qad, nah kadua hanya tukat bila barait. Sidin tukat kaduanya. Kaya apa nih umpamanya? Maju aja, jangan takutan, hantam. Kaum talandau jua sidin. Inggih, buka seorang mic-nya. Tahu aja, kuncinya tahu, barahasia di bawah pasapan. Wah, ini kada kawa lingah lagi pian, bisa cuntan maling mesin mic. Mic wahini bisa sembahyang, mic wahini, maling wahini bisa basambahyangan dulunya. Wah, pina musti ha naik. Soalnya mikrofon urang hilang. Tuh di gunung daerah Kapangarun tuh ja kakak supir tuh kada kawa lingah guru ai. Mesin-mesin mic nih, bila ada orang parbajuhur, intip aja. Ini musti ya, wow, diriritnya beberapa masjid, 10 masjid, 10 biji bulih mikrofon bulih dijual ke rumuan Habsyi, bemumurahan. Buhan Habsyi panadahnya. Waduh, kacau banar ini sudah ini. Apa habar? Itu urang becap nih Masjid At-Taqwa kada ingin membuangi. Tuang buan penerbangan sekalinya. Murah ja harganya. Nah, dan lainnya. Nah, banyak lagi nah lainnya. Sifat sabar. Nah, sabar tu ayu ha diwadai urang, dicaci urang. Baranai ha. Inggih kada papa. Nya muyak kenapa ampih ha. Nah, daripada segala sifat yang kepujian. Napa sifat nang baik-baik? Sakhi, murahan. Artinya murahan tu murahan, murah hati lawan urang, jangan bakhil terhadap binatang pun kita harus ada balas kasihan melihat inya. Kucing ulun tu di rumah pian dua malam, di malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin, sampai malam Salasa ulun kadada di rumah. Samalam ulun besila datang. Ngew, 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 ngew. Sini aja lu. Muma berabah di sini nah. Aku handak mandi cing ai. Ayo do, berabah lo pusuti barang pusuti. Ngew. Oh ya, menulangakan nang pulang. Nah, itu pusuti di sini pulang. Uma jar kucing ai. Nak, sarip teh kucing nak. Kaganangan abahnya. Han, kucing melihat kita karena kita ni tahu pamarasan lawan inya. Kucing jinak, apalagi anak. Nini dimapa anak cucu handak baparak hanya naik, bukan. Udah bapak ikam, bapak ikam, nah ini pulang bahambur. Dimapa inya nang kai pina baduit ka situ inya ba anu bajurut. Han, jadi bila kita sifat murah hati ini cucu lawan kita baikan inya, anak mintu jua. Amun kita ada duit, amun kita sakit hidup, anak cucunya membalas kita pulang. Nini bakhil liwar biasa lawan anak cucu segalaan. Rambutan aja diputiknya. Heh, belum masak-masak. Datangan hudah nih warik nini. Cucu digalar warik. Umpamanya. Jadi ujarnya kayak kalau ini warik, pian datu warik. Nah, apa dia diangsulnya lagi ya. Nah, jadi kita ini sifat-sifat ini latih lah, latih. Ulun diamanati Guru Sekumpul bahari, bahari guru keraton. Urang alim tu nang ai panyakitnya dua macam jar sidin. Urang alim tu panyakitnya dua macam. Satu sombong, nang kadua kikir. Ini nang banyak nih. Sombong kealimannya, kikir inya baduit kada balas kasihan kepada yang lain. Inya aja kalau perlu murid aja nang unda berataan bersedekah. Urang dibagi-bagi jua. Bila saurang ada rejeki, satu saat ni balu sidin. Tukarakan tapi bakurung cap anu apa segitiga cap kaki tiga nini. Tapi barang ai lima lambar. Oh ni kasihan tuha sin. Cil, ni nah pahalanya cil ai gasan arwah abah. Mudahan sin dapat rahmat di kubur di bulan Ramadan ni nah. Lah, uma mencium sidin ka tapi, uma ji ai, terima kasih ji ai. Nang tandahulu belum buruk lagi ji ai. Uma jua kada dipakai ya. Urang dipakai, han bangga urang bila kita sifat murahan. Ya Guru Ijai melajari kayak itu, jangan bakhil nang ai lah. Jangan bakhil, nyawa kada baik, bakhil tu neraka jahanam. 10, 30 kali nyawa bahaji jar sidin, bila bakhil kada kawa membuangi, neraka tetap memakan. Uma sagair mendangar pian. 30 kali bahaji ke Mekah, tapi kada kawa membuang bakhil jar sidin. Kan guru, sidin tu daripada murah hati Guru Ijai nih. Bini arwah paguruan sidin mangaji, nang sidin menjelang meninggal nih 50 juta dijulungi sidin duit. Nah, atarakan bini guru unda 50. Tu nang sikung bini paguruan jua. Nang abah laki sidin banyak matian bini paguruan nih. Nang bini paguruan nih nah udah bicara. Eh alah, ya ini alhamdulillah bungkuk sudah jua nah tua-tuaan dijulungi 50 juta. Uma ya Allah. Bahimat makan siang malam sidin kada ka warung makan nang harat-harat anu wong Solo situ. Ada wong Solo hanyar. Ya tu kada habis jua. Han gara-gara urang nang murahan. Murahan nang arti murah hati nih. Nah itu. Nah, ini latihan kita nang kaya sifat. Jadi abah ni melatih anak cucu sekalian, kam jangan bakhil cu lah. Kena bila memakan kawan barii pintar lah. Nah, bari kawan. Jadi supaya ikam biar artinya bamamakan amun kada cukup membari jua jangan baarai ka pinggir-pinggir, kasihan nang kada bakilip-kilip matanya. Ikam berapa baduit sekolah? Aku dibayi mama 1.000 ah. 1.000. Cucuknya pintol 1.000 habis am sudah. Kada lagi sudah selesai. Berapa bigi pintol tuh? Sebigi misalnya nang bulat. Cuk, nah, becalumut ha lagi anunya. Ini inya beduit 15.000 disangui kuitannya. Kan kasihan urang dilatih sifat-sifat nang kaya ini nih. Kita mahuluakan jangan bakhil. Lalawas sekali adakan dua salamatan di rumah. Nggih barang ai, kada salarang-larang iwak nang bau-bau, nila aja diguring, jarangakan waluh. Nggih. Apa ngarannya tuh? Jarang manis. Nah, gangan sayur. Sayur bening. Nah, datangan suka, tukarakan sate di Duren Gantang tuh ada warung Mama Lia aja bacanya. Uma nang tuha sidin, alhamdulillah ja nah. Lawas kada makan sate sidin. Kan, iwak karing saban malam. Ada nang dua salaman, syukur, mudahan ikam murah rajaki. Wah, badu'a nang tuha-tuha, kada bataha. Amun bakhil, rumah pagar harat, sagalaan mewah, urang-urang kula kada wani baparak. Baik amun sihat sapanjanganan, sadiri garing, tangah bulan di rumah sakit kada sing kaluaran, tahu rasa. Laki binian jaga. Urang kada wani bailang. Urang ngalih kita bailang, kalau anggapan urang handak minta surungi banyu, liatakan di rumah sakit. Nah, dasar sakit bubujuran nini. Nah, mana sakit awak, mana kula-kula kada datangan. Kanapa? Sabab amalan bakhil. Lawan urang kada bisa basidakah. Parasaan sigar haja kalau salawasan. Sakali mangaluar ka rumah sakit jua ai. Asam urat, kolesterol, darah tinggi, jantung, napa lagi? Ginjal, napa lagi? Mati ai lagi. Ini kebanyakan penyakit sudah nih. Jadi handak diamal-amalakan nih. Sifat-sifat yang terpuji itu anak cucu ai lah. Kita belajar pintar ai nah, halus-halus ini belajar, sudah baikan kena. Hanyar sudah tuha kena awan kuitan, awan anak. Nah, ini kepujian. Seperti apa namanya yang lagi akan datang bicaranya. Sekalian itu, insya Allahu ta'ala, di dalam kitab ini, karena ilmu itu yaitu setengah daripada ibadat. Karena ilmu itu yaitu setengah, taliung ah, apa? Di dalam kitab ini, karena ilmu itu yaitu setengah daripada ibadat yang batin. Ilmu itu nang tadi, nang sifat katawaduan, sifat ikhlas, itu ibadat batiniah katanya. Dan tiada sah ibadat itu melainkan dengan suci daripada najis, seperti sembahyang, maka tiada sah ia melainkan dengan suci daripada najis yang zahir pada tempatnya dan badannya dan kainnya. Dan demikian lagi ilmu itu yaitu ibadat yang batin, maka yaitu tidak sah melainkan dengan suci daripada najis yang di dalam batin jua, yakni di dalam hati. Dan segala sifat kejahatan yang di dalam hati itu najis, seperti firman Allah Ta'ala, "Innamal musyrikuna najsun." Artinya, hanya sesungguhnya orang yang syirik itu najis di dalam hatinya. Dan jikalau ada badannya dan kainnya itu suci sekalipun, baju bersih, tapih bersih, sajadah bersih, tapi hatinya kotor, hatinya rigat, ujub ria menyeraput di dalam hatinya. Nah, dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menyatakan Allah Ta'ala di dalam ayat bahwasanya najis itu tiada tertentu pada kain dan pada zahir badan, maka selama tiada suci hati itu daripada sifat kejahatan itu, maka yaitu menerima ia akan ilmu yang memberi manfaat pada agama, dan tiada terang hatinya itu nur ilmu itu. Dan karena inilah kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, "Laisal ilmu bikasratir riwayati, innamal ilmu nurun yuqdzafu fil qalbi." Artinya, tidak dapat ilmu itu dengan membanyakkan riwayat. Ya, riwayat ini pandirnya aja, dan membanyakkan mengaji kitab, hanya